Шо мехкарий да, шоай дай, арара йоӀ я ший даь. ЙоӀа воӀа доагӀаш да ер. ШоллагӀа моллагӀа вар дийна висача, шун да шо дийна долаш къа валлалца, е нана къа яллалца яха тарлу, е цу шиннех цаӀ хьалха къона дӀадала тарлу, нана дӀайоал, да дӀавоал. Иштта къа баллалца уж дийна болаш шоана бусе, тӀаккха къа бенна нах могаш боацаш хул, кӀаьдлуш хул, цхьацца долаш дола хӀама новкъа хул царна, гӀар новкъа хул царна, велар новкъа хулаш хул царна, дукха хӀама эшаш хул царна, зӀамига берий санна, иштта хьажа безаш хул боккхийча нахага. Из хӀама теркалде, йоах Дала. Цу хана уж дӀакхаьчача, цар ер де, ер ма де, из хьада, ер ма да яхаш, шуга из хӀамаш цар яхача хана, цу хана кӀорда ма делаш, йоах, уфф вай ма алалаш, йоах. То есть уфф вай алал оалий вай, уфф вай ма кӀордадаьдар, уфф вай маца из дергдар, ай, со цига ягӀа езаш ма яр, е со ваха везаш ма вар. Кхыча хана де мегац ер, сога хӀана оал ер яхаш, кӀезига дукха вай раьза доацар, возмущение оал эрсий меттала, гучайоаккхаш хул вай. Из ма делаш, йоах, даь-нана. Хьал АллахӀа иштта Ӏояздаь, иштта Ӏодайтад из аят. Ӏаламнаха маӀан дац шоана ер, АллахӀа иштта Ӏодайта аят да шоана из. АллахӀа хьайоах из иштта. Уфф ма алалаш царга, йоах. ولا تنهرهما, цӀаккха царна новкъа хургдола дош ма алалаш. Массаза лерхӀаме хоза къамаьл делаш царца. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, геттара чӀоагӀа къахетам гучабаккхалаш царна, йоах. Геттара ӀотаӀала хилалаш. Уж маьре ягӀаяр аьнна, йоӀ даь-наьнага хьашт ца езаш, царна лерхӀам бе ца безаш, цар фу хьал да, мала хьал да, мишта да хьашт ца езаш, да-нана тӀера доалаш дац. Иштта маьре ягӀаяр аьнна, йоӀа тӀера ялац, да-нана теркал е ца езаш, из-м дӀаягӀаяр, из-м кхы оаха теркал е езац аьнна, из а качар ялац. Иштта цу йоӀа ший да-нана качар далац. Со маьре ягӀай, со царга кхы хьажа езаш яц, кхы аз уж теркал бе безаш бац аьнна, качар болаш бац да-нана. ТӀаккха кхыча сурата чу кхы аят доагӀа, Ӏанкабут яхаш, гизг яхаш да цӀи цу сурата, цу чу бархӀ дола аят доагӀа: «ووصينا الإنسان بوالديه حسنا», оаха васкет даьд, оаха амар ду шуга, ва нах, йоах Дала, даьца-наьнаца дика хилалаш. «وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما». ТӀаккха да-нана массаза цхьатарра хилац, цхьабола дай, ноаной бусалба ба. ХӀанз вай къам хьаийцача, вай дерригаш бусалба да, иман диллача дийнахьа денз вай дерригаш бусалба долаш хьадоагӀа. Амма бакъда тахан эрсашта юкъе, масала, е Европе шо долхе, цу эрсашта юкъе йоӀас, воӀас иман диллад, да-нана ший ма дарра кераста да са. Иштта бисача фу де деза хьа, йоах Дала. Нагахьа санна шо бусалба дале, шун да-нана кераста дале, кхыча динах дале, цу да-нанас шо шоай кераста дина тӀа хьатӀадехаш хуле, из хӀама ма делаш, йоах. Хьа даь-наьна мутӀахьа хила ма яхий аз шуга, йоах Дала. Аз шуга ях, даь-наьна мутӀахьа хила, цар яхар хьаде. Амма бакъда нагахьа санна шун да-нана нийса динча, ислам динча дац, кхыча динча да уж, масала, насараш ба уж, христиан оал вай царга, е яхӀудаш ба уж, иудейш, е кхыдолча динах ба уж. А шо иман дилла, бусалба дина чу чудийрзад. ТӀаккха цар къахьега, цар, масала, хьехам бу шоана, царна хала хет, уж, масала, со лергья, йоах нанас, аз фунех дергда, хьо цу бусалба дина чура ара ца йоале. Вот из дина чура ара яла яхаш дола хӀама дий, дин дита яха хӀама, из ма де, йоах. Амма бакъда шоай даьца-наьнаца хьаьта а, уж иштта болча дика хила, Ӏимерза хила, царга хьожаш хила, йоах. Хьал иштта болаш бола, шун вай динах боацаш болаш бола дай-наной нийсбелча, кхыметтел царца Дала шо дика хилалаш, хьожаш хилалаш, цар хьашт кхоачашделаш, амма бакъда дина чура шуга арадовла аьнна долаш йола моттиг из ла ма дувгӀалаш, из хӀама эцалаш, йоах. Из бахьан долаш уж чухула ма белаш, йоах. Оаш мишта оал сога, масала, кераста вала, шо во нах да, шо бӀеха нах да, шо кераста нах да, ма алалаш, йоах, да-нанага. Кхыча аята чу ялхлагӀдар да вай дешар, Лукъман яхаш ва, Лукъман яхаш цхьа Дала даькъала ваь саг хиннав из, цун цӀерагӀа сурат да из. Цу чу йоах Дала: «ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن». Оаха амар даьд шуга, ва нах, массарашта доагӀа ер, маӀа наха а доагӀа, кхалнаха а доагӀа, кагийча наха а, мехкарашта, массарашта доагӀаш да ер. Даьца-наьнаца дика хила ях оаха шуга. Цига чу юха Дала цу соцаш дӀахо йоах Дала: «حملته أمه وهنا على وهن», нана ювца къаьста Дала укхаза. Шоай нанас хала леладир шоана, йоах. Халон тӀа хало совгӀа йолаш, дегӀ кӀалдисача, кхы а кӀалдусаш, бера хилча кхалсага хала ма хулий, из да Дала дувцар. ХӀара дезалхо цу кера чу воккха мел хул, цун ха дукха мел йоал, нана дегӀа кӀал дус, нана хала хул. Иштта шо хала леладаьд шоана шун ноаноша, йоах Дала. АллахӀа хьайоах из. «وفصاله في عامين». Цул тӀехьагӀа шин шера накхадохкадаьд шо, йоах. Ший дегӀагара шоана даар лоаттадаьд шоана шун нанас, йоах. Цига: «أن اشكر لي ولوالديك», тӀаккха йоах Дала. Сона шукр деш, сона хоастам беш, сона мутӀахьа хилалаш, йоах. Цу тӀа кхоачам бац шоана, шоай даьца, наьна, шоай даьна-наьна шукр деш, царна мутӀахьа долаш, цар хьашташ кхоачашдеш хилалаш, йоах. ТӀаккха юха укх аята чу йоах, товр хьалха ма аьннар, нагахьа санна нийслой цхьаволча сага да-нана, кхыча динах, харц динах долаш, е бусалба бале а, дин хийца, юха декъаза баьнна, иштта уж нийслой, шуга цар дин хувца оале, ма хувцалаш, йоах. Амма бакъда: «وصاحبهما في الدنيا معروفا». Амма бакъда дунен чу уж мел болча хана, шо а дийна мел долча, уж дийна мел болча хана, дунен гӀулакха чӀоагӀа дика новкъостий хилалаш цу шун динах боацаш, харц дина тӀехьа латташ болча даь-наьнаца чӀоагӀа дика хилалаш, йоах, дика новкъостий хилалаш царна. Даар лоаттаде, тӀадувхар лоаттаде, дог хьаста, могаш боацача хана хьажа-хьажа, теркал бе, лувчабе, цӀенбе, массаза дунен гӀулакхагахь чӀоагӀа дика новкъостий хилалаш, йоах, иштта шун динах боацаш болча даьца-наьнаца. Иштта моттиг я из. ТӀаккха кхы а ворхӀлагӀа дола аята чу, Ахькъаф яхаш дола сурата чу хьадоагӀа из 15-лагӀа дола аят. Цига йоах Дала: «ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا». Оаха васкет ду шуга, ва нах, даьца-наьнаца дика хилалаш. «حملته أمه كرها ووضعته كرها». Юха нана ювц Дала. Хьал шун нанас шо ший кера чу хало Ӏовшаш леладир шоана. Цул тӀехьагӀа шо дунен чу доаккхача хана, хӀара дезалхо дунен чу воаккхача хана нанас хало Ӏовшаш дунен чу ваьккхар шоана. Хало долаш цунна. «وحمله وفصاله 30 شهرا». Эггара кӀезига дале, 30 бетта. Ши шу ах шу да из, ши шу ийс бутт а ба из. Шо, шун бала Ӏайшар шоана шун нанас, йоах. Шо кийрахь долаш, шо дунен чу доаккхаш, цул тӀехьагӀа шоана накха хьокхаш, иштта леладаьд шо шун да-ноаноша. Шоай даьй, ноаной лоархӀаши, царна сий деши, царга хьожаши, царца хоза гӀулакх долаши хилалаш, йоах. Иштта бехке да вайна Къуръан чу, хӀанз вай Ӏодийшар ворхӀ аят дар, кхы а доагӀа укхаза аяташ, иштта дийша дац вай. Иштта Дала чӀоагӀа амар ду вайга, вай даьшцеи ноаношцеи дика хила аьнна. ТӀаккха из шоана хьатӀадоагӀаргда, кхоана шоай ноаной хургда, тхо дай хиннад, масала. Шун вежарех дай хургба, цул тӀехьагӀа шун дезалех, йиӀигех нана хургья, кӀаьнкех да хургва, шоана доагӀаш да из иштта. Тахан шуга йоах, шоай даьй ноаной лоархӀаши, царна мутӀахьа долаши хила. Кхоана шун дезалашта хургда из, из аяташ царга амар деш хургда, шуга хьажа, хьал ер шун нана я шоана, ер шун да ва шоана, шо иштта хала леладаьд акхарах къа а хеташ, акхар къахетам акхарна гучабоаккхаш, массанахьа акхарца хоза гӀулакхаца, лерхӀамца хилалаш аьнна, иштта шун дезалашта доагӀаргда из. Тахан оаш шоай даьшта, ноаношта лерхӀам бой, кхоана шо къа далча, шо доккхий хилча, шун дезал шо леладергда. Тахан, масала, шун даь-нана, шун, масала, нин-нана, даь-нана, даь-да, наьна-да, боккхий нах шоана, шун гаргара болаш бола, шоай дезалаш лоархӀа-лоархӀаш, царга хьожа-хьожаш, уж лелабеш хилча хоза деций уж? А нагахьа санна вай боккхий нах тахан вай теркал ца беш буташ хилча, дӀа эрсаша санна цхьаь уж буташ хилча, вай цӀагӀара дӀадолхаш хилча бу даьнна, уж цхьаь къаенна йоккха саг, къавенна воккха саг цхьаь цӀагӀа бусаш, е цул мугӀа ма дий, дӀа цхьа боккхий нах дӀачутелаш, дома престарелых оал цунах. Из санна моттигашка уж дӀачутела эрсаша, вай дац из, вай хинна дац из, е даа дац из хӀама, е Дала аьннадар хургда дац из вай къаман юкъе, вай эздел, гӀулакх вай Ӏомаде, вайна юкъе хьачударгдац из. Уж дӀачубале, зӀамига болча хана вай марха доаккхаш, вай делхача хана вай хьеста-хьесташ, вай цамогаш долча хана ура багӀаш, иштта вай даьша-ноаноша леладаьд вай, иштта оаш а шоай дезал лелабергба, а юххера шо къа далча шун дезал шо, тхона шо кхы эшаш дац аьнна, шо Ӏокхайса дӀагӀоргба, тӀаккха мишта хетаргда шоана? Вот из тӀадоагӀаргда шоана, тхона, нагахьа санна тахан вай боккхий нах, вай дай, вай ноаной, вай уж лерхӀам беш, вай къахетам беш царга ца хьоже, кхоана вай дезал вайга хьожаргбац. ХӀана аьлча вай дезал вайга маца хьожаргба, царна бӀаргагой, вай да хьачуваьлча, вай нана хьачуяьлча, вай даь-да, даь-нана, уж хьачубаьлча, вай хьагӀовтташ, царна лерхӀам беш, царга хьожаш, уж, царна фу эш хьожаш, Уж кхайкаш, дӀадолхаш, цар хьашт кхоачашдеш вай берашта вайна уж бӀаргагой, тӀаккха вай берий цӀийча, дега чу Ӏочударгда, аха, е боккхагӀа бола нах лерхӀа безаш ба, акхарга хьажа веза, акхар аьннар де деза, акхарца къахетаме хила веза, акхарца дика хила веза, Ӏимерза хила веза аьнна, тӀаккха цар дега чу Ӏочударгда. Нагахьа санна вай бераш, вай кара дагӀаш, вай цӀагӀа лелаш долаш, вайга дӀа воккха саг хьакхайкача, кхыметтел маьр-да хилва из, маьр-нана хилва из, масала, маьре багӀача. Вай даь-да, даь-нана хилва из, е вай ноанахошкара наьна-да, наьна-нана хилва из, ма кӀордадаь ер, е ма кӀордадаь ер, цӀа дӀа а баьнна, паргӀатаваргва укхаза яхаш дола къамаьл вай дезалашта дӀахозе, из къамаьл вай дезала дега чу гӀоргда, кхоана вай къа деннача хана из къамаьл, тахан вай даь дола къамаьл царна вайна хьадухьалдоаккхаргда, уж вайца иштта хургба. Цудухьа из хӀама вай чӀоагӀа лораде дезаш да тахан. Вай пайхамара цхьа хьадис хьоахадергда аз, пайхамара цӀерагӀа хьадена, товра вай аьнна болаш бола кераста даьца, наьнаца, кхыметтел пайхамара мел дика хулийташ хиннаб дезал. Пайхамара цӀаккха оалаш хиннадац, бусалба зӀамсага е йоӀсага иман диллача, шоай да-нана Ӏокхессе, дӀагӀо оалаш хиннадац. Шоай даь-наьна гӀулакх ма де, хьажа ма хьажа оалаш хиннадац. Цар дай, кераста болаш бола дай-ноаной цецбоалаш хиннаб: «Ай, шун, шо иман дилла ма дий шо, тха динагара дӀадийрза да, оаха шоана етта, етта», масала, дас ший воӀа етташ хиннай иман диллача. «Оаха шо чувахаргда, оаха шо сийсаздоах, хьаьцта, тхоца дика ма дий шо», оалаш хиннад цу боккхийча наха, шоай иман диллача дезалашка. Цар оалаш хиннад: «Даьллахьи, тха пайхамара, Мухьаммада, Даьлера салот-салам хилда цунна, шуца дика хила йоах тхога. Дала шийга иштта дӀаала аьннад шуга йоах цо, из бахьан долаш шуца дика да тхо», аьле, цу хӀаман асар хулаш, цу даьшта-ноаношта иман дуллаш хиннад цар. ДӀахьажал, дика хилар мел дика хилар тӀадӀахьажа да. Нах иман дуллаш хиннад, дезал шоашца дика хилар бахьан долаш. А уж дезал царца дика хулаш хиннад, пайхамаро дика хила йоахандаь, АллахӀа Къуръан чу дика хила йоахандаь. Иштта дика да шоана, дика хилча, Къуръана яхар, пайхамара яхар вай хьадича, иштта тоалу наьха гӀулакх. ТӀаккха цкъа пайхамара уст-йиша Асмаъ яхаш хиннай из, Абу Бакра йоӀ я из, Ӏаишат яхаш пайхамара фусам-нана хиннай, цун даь-наьна йиша я из Асмаъ. Из Асмаъ бусалба хиннай, хӀаьта цун нана, Абу Бакра масех фусам-нана хиннай, из кхы иман дилла хиннаяц, бусалба хиннаяц из. ТӀаккха е ший йоӀ йолча, Асмаъ йолча хьаенай из, цу хана жӀаргашта гӀулакх деш хиннаб нах, жӀараш яхар идолаш я, жӀараш, царна гӀулакх деш, царех даьлаш баь, иштта царна Ӏибадат деш хиннаб уж. Из хьаеча, Даьллахь, чуйита еза са из, хьажа еза со цунга, теркал е еза са из, аьнна, шийна ца ховндаь пайхамар волча яхай Асмаъ. Хаьттад цо цунга: «Я РасулаллахӀ, иштта са нана я, иман дилла яц, жӀарашта гӀулакх деш я, бусалба яц из. Иштта соцара гӀулакх со йолча хьа а ена, со йолча дезаш я из. Мегий аз из хьаяйта, сай фусаме чуйита, цунга хьажа мегий со?» аьлча, Даьла Элчано: «نعم، نعم, дера мег, صلي أمك, хьай наьнацара гаргало лораелахь, хьай нана лораелахь», аьлар. Из я хьона кераста йолаш я, пайхамар бакъ вац, пайхамар ваъ вац, Даьла цаӀ вац, даьлаш дукха ба яхаш йолаш йола кхалсаг я хьона из. Пайхамара цу кхалсагага, укх Асмаъага, иман дилла йолча, цунга йоах: «Хьай цу нанага иштта яле, цунга хьажалахь, цунца дика хилалахь». Иштта да Къуръан чу, хьадиса чу даь-наьна лерхӀам иштта ба, царга вай хьажа дезар иштта бехке да. ТӀаккха вай къаман из къаьстта дика дувзаденна да. Мел долча къамашца хиннад шоана, да-нана лархӀари, даьца-наьнаца дика хилари, царна мутӀахьа хилари, мел долча къамашта юкъе хиннад уж. Амма бакъда е зама хувца ма лу, е керда хӀама, цивилизаци оал вай, вай цивилизаци ма яр ер, нах вахара бохабу, наьха ираз доадеш дола хӀама да ер, вай цивилизаци оалаш дар. Нах ираз долаш баьхаб хьалха. Физически хала баьхаб, белхаш даьд, амма бакъда ираз долаш баьхаб, беркате баьхаб, вӀаший безаш баьхаб, 100 шу хьалха, 200 шу хьалха, 1000 шу хьалха нах дика баьхаб. Тахан укхо берригаш нах кегабаьб, бӀехбаьб, цӀий бӀехдаьд, тайпаш бӀехдаьд, укх заман низамаш дий латташ дола дуне. Цу хьалха массаза дезал шоай даьшта мутӀахьа болаш. Но цхьацца дола къамашта юкъе цхьацца муд Ӏадаташ хиннад. Ӏадат фу я аьлча, къамаца могадаь хьатӀаэцаш хӀама да из. Цхьадар бусалба динца мегаш я, бусалба динца тарлуш хул. Цхьадар бусалба динца тар ца луш, дӀадаккха дезаш хул, бусалба ди хьачудеча. ТӀаккха вай къаман юкъе даьхка хургда цхьацца Ӏадаташ, тахан вайна дага ца доагӀаш Ӏадаташ да, царна юкъе вайна дагадоагӀаш цхьа во Ӏадат вай тӀехьагӀа дӀадаьккхар, саг йодаш дар дар, саг йодаш Ӏадат дар вай, хӀанз Цхьаболчар вай къаман даьллад оал из, амма бакъда вокхар вай къаман даьлла дац йоах из Ӏадат. Со из даьлла дац яхачар из къоабалдеш, цу наькъа тӀа ва, хӀана аьлча, Ӏадат фу я аьлча, наха могаде хьатӀаийца, даьржа-даьржа, дикача эздийча наха могадеш цу заман чу латташ долча хӀамах оал из. ТӀаккха саг йоадаяр вай иман диллалехьа, вайна юкъе нийслуш хиннад, вайна санна из нийса ца луш цхьа къам дац. ХӀанз тхо ара деша дагӀаш дукха къамашта юкъе нах хиннаб тхона юкъе. Цу мел долча къамашта юкъе саг йоадаяр нийслуш хиннад. Амма бакъда вайна юкъе укх тӀехьагӀа, укх бӀаь шера тӀехьара вай Сибрера цӀадаьхкача чӀоагӀа даьржар из. ХӀана аьлча саг йоалае хала яр, саг маьре яхийта хала дар. Цудухьа из йоадаяр, еддагӀар цхьа юкъе дӀадаьржар из. Вай Дала могаде, атта саг йоалаяр атта де, саг яхийтар атта де аьннад Дала, вай из дӀахала де, дукха ахчаш дезаш, дукха порталаш вӀашагӀкхета езаш, вай из хала дар, тӀаккха Даьла кхел чакхъяла езаш ма йий, укх саг йоалае еза, е саг маьре яха езаш я. ТӀаккха хьарам наькъаца из Даьла кхел чакхъяха доладалар вай къаман юкъера цхьацца долаш дола адамий доакъош. ТӀаккха иштта дӀадаьржар из. Из Даьла къахетамца тахан дӀадаьккха. Цхьадола Ӏадаташ иштта хул, во долаш, къаман юкъе латта-латташ динца тара ца луш. Цхьадола Ӏадаташ динца тара луш да. ТӀаккха вай къаман юкъе хӀанз тахан мел латташ долаш дола Ӏадат вай бусалба динца мегаш долаш, хӀаьта цхьацца болча наха хьарам хӀамаш леладу, из вай Ӏадат лархӀац шоана, из хьарам хӀама лоархӀ наха леладеш дола. А е дай, боккхий нах, масала, маьрцӀай лархӀар, ноанахой лархӀар, из вай къаман юкъе латташ хоза Ӏадат да, из массаза долаш хиннад. Ноанахой вайна бехке ба, ноанахой малаш ба? Шун наьна вежарий, шун наьна да, наьна нана, цар дай ба, наьна вежарий ба, наьна веший къонгаш ба, наьна веший мехкарий ба, уж шоана бехке ба. Вайнаха гӀулакхаца, Ӏадатаца ба, бусалба дингахьа ба, хӀана аьлча пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший ноанахой лаьрхӀаб. ЦаӀ из да, цудухьа ноанахошкара саг волча хана вайна Ӏоха хьакхашта хилац, къамаьл де хьакхашта хилац, дела хьакхашта хилац, эзделаца хила деза вай, хӀана аьлча бехке саг ва вайна хьалхашка, наьна веший воӀ ва, е наьна йиша я, е наьна да ва, из геттара бехке ма вий, наьна нана геттара бехке ма йий, боккхий нах а ба, цу тӀа вай наьна да ва, вай наьна нана я, царна хьалхашка геттара чӀоагӀа лорадала дезаш, гӀулакх лелае дезаш хул вай, царга чӀоагӀа хьажа дезаш хул вай. Из хоза Ӏадат да вайна юкъе латташ да, из шоана ха дезаш, оаш лораде дезаш да. ШоллагӀа долаш дола Ӏадат вайна юкъе латташ, бусалба къамашта юкъе сел даьржа доацаш, из маьрцӀашцара гӀулакх да. Кхалсаг маьре йода, маьре яхача цунна маьр-да хул, цунна маьр-наьна хул, маьр-вежарий, маьр-йижарий хул, дӀахо бола хийрагӀа бола цар гаргара нах а хул. Цига чу вай къам къаьстта из моттиг лораеш да чӀоагӀа. ХӀана аьлча ши оагӀув я цига: маӀа сага уццӀай ба, кхалсага маьрцӀай ба. МаӀа сага ший уццӀай лорабеш дола Ӏадат вайна юкъе латташ да, кхы меттел маьр-даьна духьал ца водаш, маьр-нанна духьал ца водаш, сов а дий, бехк хеташ, сов эхь хеташ, иштта чӀоагӀа эхь, бехк даьллад вай къама. А Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элчал эхь хеташ а, бехк хеташ а цхьа саг хиннавац. Эггара эхь хеташ, эггара бехк хеташ, эггара хоза гӀулакха виза хиннар Даьла Элча хиннав. Даьла Элчано аьннад: эхь хетар деррига дика да шоана, аьннад. Эхь хетаргахьа айп дац, сакъат дац шоана, аьннад. Саг эхь хеташ вале, из Дала даь дика долаш ва шийга, аьннад. ТӀаккха кхы меттел сов эхь хеташ уст-даьна, уст-нанна духьал ца водар вай маӀа сагага долаш да, вай саг йоалаеш. Уст-вежарий лархӀар, уст-йижарий лархӀар долаш да. Из санна кхалсаг маьре хьаеча ший маьрцӀашта, маьр-даьца хьалхашка Ӏохац, маьр-даьна хьалхашка совгӀа къамаьл дац, елац, телефона чу ялац, кхы меттел бер хьестац ший, цу маьр-даь виӀий бер ма дий из, из маьр-да цу берий даь-да хул, хьо цар нус хул, масала. Цу берий нана хул, ший маьр-да волаш хилча, ший маьр-воша, къаьстта воккха маьр-воша из вале, бер мартдоаллац, из бер хьестац, цунца ловзар дац, нанас бераца деш дола ловзар дий, из дац. ХӀана аьлча, уж бехке нах ба, царех эхь, бехк хеташ, иштта чӀоагӀа эздел, гӀулакх даьллад вай къамах, тахан доаллаш да, вайна довза, лораде дезаш да, амма бакъда вай лора ца дой, вайна довза ца довзе, дӀадоаллаш латт из. Из дукха вай да, кхыдола Ӏадаташ хьаюкъе даьнна, цхьацца дола хӀама хувцаш латт вай, мегаргда из, мегаргда яхаш. Цхьаккха хӀама мегаргдац, дикадар деррига мегаргда, во дарий, эсала дарий, лоха дарий дий, из мегаргдац, хӀана аьлча цо хӀама толхаду, цо хӀама толхаду. ХӀама тоадеш дола хӀама дий, из деррига мегаргда шоана. Вот из маьрцӀаьшцара гӀулакх, эздела гӀулакх, цӀи кхоабаш яхаш цхьа хӀама да, цӀи кхабар. ЦӀи кхабар лерхӀамах доагӀаш да из. Масала, шоай маьр-вешийна цӀи яккхац, маьр-даьгӀа, маьр-нанагӀа вӀалла ма йоаккх из. Маьр-вешийх цӀи яккхац, е зӀамагӀчох яккхац, е воккхагӀчох яккхац, е маьр-йишийх яккхац. Из вай къаман юкъе лаьтта бола лерхӀам ба из цу маьрцӀех, цу кхалсага беш хинна лерхӀам ба из. ХӀана беш ба цу маьрцӀех сел чӀоагӀа лерхӀам? Мар бахьан долаш беш ба. Мар мел бехке ва аьлча, эггара чӀоагӀа кхалсага бехке вола маӀа саг мар ва маьр ягӀача кхалсага. Даьла Элчано аьннад, цхьан сага, кхыча сага сужуд де, Дала бокъо сона елча сужуд дайта мегаргда хьона аьнна, ший бокъо елча, сесага пурам лургдар ший мара сужуд де аьнна, амар дергдар ше аьннад кхы меттел, амар дергдар. ХӀана аьлча, иштта чӀоагӀа бехке ва цунна из, цунга хьежжа Даьла ялсмалчара цу кхалсага лургдолаш дола совгӀаташ цунга хьежжа да. ТӀаккха из мар бахьан долаш цун маьрцӀай лоархӀ, маьр-вежарий лоархӀ, маьр-йижарий лоархӀ, царна даар кийчду, царна цӀагӀа хьажар да, деррига цигара хьадоагӀаш да шоана из. Из мар бахьан долаш, мар бехке вий, ва цун гаргара нах из бахьан долаш бехке хул. Иштта дукха эздел, хоза гӀулакхаш даьхкад вай къаман юкъе, дохкаш да шоана уж, шоана Дала тавфикъ лолда уж Ӏомаде, уж довза а, уж леладе а, Дала уж леладечарех долда вай. والحمد لله رب العالمين. Даьла раьза хилва шоана. Дала беркате долда шо шоай даьшта, ноаношта, вай къаманна.